Johan a lian 2 a neu 1 pan 11 sungah Topa Jesu in tuisik lenggahzu a suahsakna thambel pen khesilna thambel hi a ci om ven, nong hilhcian thei diam? Bang hangin khesilna thambel ci uh ahi hiam? Greek, Hebrew cihte ah kibang ci gen ahi a sia. Hih khesilna thambel tawh kisai zong a tomkimin hong gen ve. Khesilna thambel ci sese mah de, tua lenggah tui pen lenggahzu suah, tua a thambel, tui a pua thambel pen khesilna thambel ci sese ci. Hih tengah zong bel a dentel gen ni in ah, ahi mah hi in ah, ahi hang tua ma in ah bang gen nuam hiam cih leh, Pasian thugen tam simte in ah, a Lai Siangtho i hong gen bulpi bang hiam cih a bulpi kan khol lo in ah, a thuneu lo mahmah pawlkhat liansak mahmah in a tua teng tawh a deihkaih gawp mang uh in ah, sermon bel hoihsak mahmah ci ne, thugen uh bel hoihsak mahmah. Ahi hang a Lai Siangtho i hong gen nop bulpi ahi het lo tampi tak a gen a, tua teng tawh a nitum zel, Pasian thugen tam sim ki-om hi. Tua hi in a kuamah ciat in ah Pasian thu i gen ciangin ah, Topa hong hilh nop thu a paipi bang hiam cih tua i kan ding thupi mahmah a. Tua Topa hong hilh nop pen laigelhpa i hong gen nop thu hi cih tua a tomin i phawk ding deih hi hang. Gentehna in ah, Johan in ah, tua i et bang Johan a lian 2 a neu 1 pan 11 ciang. Johan in hih a lian 2 a neu 1 pan 11na sungah bang hong gen nuam taktak hiam cih tua i kan masak ding thupi maw. Johan in hong gen nop taktak pen a nunungah ensuk lehang kithei hi ve. Tua hi na lamdang bawl a Pasian Tapa ahih lam a nungzuite in um hi ci. Tua hi ve Johan in hong gen nop bulpi. Tua leh mite in a up theih nading aman bang hi hiam cih tua et kik lel ding hi a, a thupaipi pen i khahsuah het loh ding thupi maw. Gentehna in ah, Jerusalem khua sungah Topa Jesu gualzo a, Lapita lano tuangah hong pai ci. Lapita lano tuangah hong pai hi in ah, tua thu Lai Siangtho mun simin Palm Sunday ni mate, nisuh nipi ni hun zangin ah, Khristian Jesu tuanna lano na ut hiam? Khristian khangno lano Jesu tuanna na ut hiam cih thugen bang hoih mahmah hi nong ai ve. Ahi hang gentehna Mate sung pana sim hi leh, Mate hong gen nop pen Khristian khangno, Lapita lano danin ah nang zong Jesu tuanna khangno na ut hiam hong ci hi lo ai ve Mate. Mate hong ci ahi lo pen i Topa hong gen nop thu hi lo pah ahi ve. I Topa hong gen nop thu bang, Jesu Khazih kumpi hi. Kumpi hi lua kisa in ah, tanglai kamsangte i genkholh mah bangin, gentehna Zechariah i genkholh mah bangin, Lapita lano tung tuanga kumpi a Jerusalem hong lut takpi hi ci hong gen hi lel a, nang khangno Jesu tuanna lano na ut hiam cih bang, ki-ut banga deihkaih mawkmawk ding hi lo hi. A Lai Siangtho hong hilh nop tua hi lo pipi en, ei gen nop teng thun ngingei a tua pen mipite zah ei gen ding hi het lo hi. Topa Jesu le Zekhia kimuhna ah, Zekhia nangawn mite i nawlkhin penpen, mite i pampai penpen, Pharisee-te bang hi leh a innhuang nangawn vuah a lutsak loh ding uh Zekhia, lampi a kimu leu zong a hopih nop loh uh, minin pen khat ah a koih uh, langhek, a mite a langhek maw, tisa phau a, a tuat pau, a hauh hang, kha thu ah ahi a, minam vai ahi zongin ah, a muhdah mahmah uh le a kih mahmah pa nangawn uh in ah, Jesu Khazih mu hi. Jesu pen ama adingin ah, ama ading zong hong pai ahi hi. Miliante bek hi lo, miniam pen, mawhnei pen, a kimut, a kih pente nangawn adingah hong pai hi. Jesu Khazih mi khempeuh ading hi. Abraham ta, ci le sa Abraham ta cih bang a thupi masa lo a, Abraham ta taktak upna, Abraham ta taktak i hih ding a thupina mate, tuate hong gen hi a. Tua thei, a thei thek peuh, Mate in tua a thei thek peuh hong gen nuam dihdih hi het lo. ahi hi. Singkung tungah kah, theithek kungah kah cih hi lel a, a theithek pen bang ci hiam, a theithek pen bang tan sang hiam, a theithek in bang gen nuam hiam cihte hi masa het lo ahi hi. Tua hi in, i gen nop bulpi in bang hiam cih leh, Pasian in hih Lai Siangtho tungtawn bang gen hiam? Pasian hong gen pen laigelhte i cihnop pen ah a om hi a, laigelhte i hong hilh thu en i kankhiat ding a thupi hi. Tun Johan a lian 2na en le hang, tua thambel hi mah ei, khesilna thambel hi kha mah in ci ei. Pawlkhat ten a khesilna ci kiniamkhiatna bang lo teng khawng gen suk deudau in tua tawh kisai masa dingin ka um kei hi. Bang hang hiam cih leh, hih tengah mopawi a om hi a, Topa Jesu mopawi ah sapna ngah hi, hong pai hi. Mopawi ah, mopawi va sim in ah, lenggahzu zong va dawn hi. Tua khit teh a lenggahzu uh bei in ah, a bei ciangin cimawh uh hi. Tua pen Lai Siangtho hong gen hi a, tua khit teh, Topa Jesu in ah, a nu in ah, amah hong gen peuhpeuh sem vo ci. Tua leh Topa Jesu in ah, hih belte ah, mate hih thambel ah ci mai ni, hih thambel ah tui hong dim un ci. In ah, tua thambelte ci in ah a gen uh ciangin ah, galan 20 pan galan 30 kikal a ta thambel ci in ah gol keikai peuhmah ding hi. En inn lam, Tedim lam bang hi leh pipa bung kizang in ah, pipa bung pen a huam in galan 50 kituat hi in ah, tua thambelte pen pipa bung langlang bel pha lua ding ahihna kimu thei hi. Ahi hang a galan cihte uh zong ei galan dan tawh i a kikim lian diam bel thei khang in ah, neu lo ci ni. In tua thambelte bel a Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, siansuah nading, kisiansuah nading a, a tui kikoihna ci maw. Tua pen Judah te ngeina a, amau, gentehna Mate lian 7na bang zong kimu maw. Zi pai le uh hong ci a kiguk teh khutsil lopi a an ne lo. Tua a khutsil nading uh. Tun pawi hong kipai ngeingai mate, mun tuamtuam pan a pawi hong kipai, khutsil phot ding mate, tuate an ne. A khut a nit, a nit man a a sil hi masa lo in ah, kha thu ah siang hi cih lahnopna ah a khut uh a sil hi. Khutsil lopi in an ne lo hi. Tua hi in ah, tua dan a a khut uh a sil nading uh. A khe lian uh bel, cian lian keng in ah, amau bel, pawlkhatte a vekvua a khut a khe uh mate a kipumsil, gentehna hi in ah, mawhna khat peuh hang a nit ni bang uh. Tua a ninte bel gen vet lo ci ni. Gen vet lo. Gentehna in ah numei nau suak khat a ni cing nai lopi a, kisiansuah nai lopi a amah tutna khat a va tu. In tua ama tutna a dinkhiat kal a ken thei lo in tua tutna kei va tu kha leng, kei pen tua nu kisiansuah nai lo ahih manin kei a ni in suak mikmek ka hi ve. Tua ahih ciang a kei pen ka sep ding bang hiam cih leh ciah vingveng ding in ah kipumsil ding. Nitum dong ka inn ah om ding. Tua pen kei sep ding ahi hi. Kipumsilna, tua pen zong amau purification ci in ah kisiansuahna zat uh ahi hi. Tua hi in ah a tangzang penpen a bel ding ah i gen Marku lian 7na khawng a gen, hong pai uh teh, zi pai hong ciah uh teh, ahi zong mun khat peuh pan hong ciah uh teh, a khut uh sil cih tua bel a tangzang penpen ahi hi. A kisap leh a khe uh zong bel sil tham un teh ding ah i cih dan a kipumsil zawh nangawn om ahi teh maw. Tua hi in thambel, tua thambelte pen suang thambel ci sese lai. Thambel mawkmawk hi lo, lei thambel hi lo, suang thambel. Bang hang hiam cih leh, Siampi Laibu lian 11 neu 33na gen ahi ve. Lei thambel khat hi hen la, tua sungah gentehna in ah, inn hik khat peuh, inn lawi khat peuh ci ni, a siang lo ganhing khat peuh kikha hi leh amah lei thambelte in ah tui hu pai ciang a, a tua ganhing a kia khat hang a, a tui a nin pen a thambel na hu pai ciang a thambel zong a nin. Tua hi ciang tua thambel pen sat tamun ci ngiat maw. Ahi zong suang thambel hi leh suang in a tui hup lo ahih manin a tui pen ganhing khat peuh kia a, ahih kei leh bang hiam khat peuh tawh a nit phial leh zong a tui buak ziau ding hi a, a bel sat tap kul lo hi ci sese hi. Tua hi ciang a amau a diak in ah A hun a mun dangte ah bel, leibel khawng zahzatna om in cin, ahi zong tua kisiansuah nading bel lian a tui koihna uh ahih leh bel suang tham bel a zang sese uh ahi hi. Tua pen, Siampi Laibu a lian 11 neu 33 pan a kila diak hi ci, tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tomin en kik le hang, hih Johan i gen nop bulpi ahih leh, Topa Jesu na lamdang a bawlna hun in ah amah a ciangtan het lo ahihna, nate in ah amah a ciangtan het lo. A lenggah tui a lim pen ah, a lim zaw tham, ahih kei leh a masasa lim zaw bawl ci, lim mahmah ci. Lenggah tui lim i cih ciangin ah a khum a gen hi lo hi. Lenggah tui lim cih a khauh a gen hi. Tua hi in Jesu bawl lenggah tui pen a masasa lim zaw, khauh zaw cihna hi. Lenggah tui a khauh zawk nading bang kisam? A diakin ah a khah tuamtuamte zong bel thu khat in cin, a huam in ah hun kisam ahi ve. Lenggah tui pen kum tam semsem, lim semsem ci ni. Tua hi in Jesu in thakhat thu a kum 5 maw, kum 10 maw, a upa khin dan a bawl thei hi ziau ahi ve. Tua hi in, a zial thei bang hi leh, kum tua lenggah zu teng koih in tua teng a ding a hun pen kum 5 khawng zial maw, kum 10 zial maw, ciang khat hi phial mawk la kilawm. Cinopna Jesu Khazih hun in ciangtan lo, aman hun uk ahihna. Nature mate nate amah ciangtan lo, a tuate aman uk ahihna maw. Tua ciangin ah nitna le sianna cihte in amah ciangtan lo, amah tawh a kisukhate a siang hi mai ahihna. Tua hi in Johan in ah hih Jesu Khazih Pasian Tapa ahih man ah a tua ci hi, um un ci a hong gen ahi hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh dawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak hen.